Si puso ni ngolu paner sermon mari sarbe ueda si bara panger sermon mari ate hey HP nata sakapi Rodi dia pe tak berubah. Gimana kon om mate mono nasib si suar seri mu ma. Jadi nggak jelas si horo. Boloso di pasal Tuhan sudah akan terencana honi kan jadi. Bersiap bagi. Ni udah nggak boleh ya tu ketuhanan mu. Ketuhanan maksud tuh. Baik, mulai song itu mulai beli. Lan ditahe Jolma. hatan ado Sakap. Malaysia do bersakap ba. Tuhan itu napa sautot. No. Oh lo Balik peho. Baru bertiga marhua marodongolok petahon di pakar tuanor. Oh, soal lagu ni si Jacket ya. Barbuniaga, Manggarisbogo. Jeko sehari si sakasyob bingung belagon. Paula nasib pindah. Baula nasib. Alay tetap berkembang dua lu. alay do daw nakseni hata tu dia. sei ibu tosio pa habis itu lu pedang Awak dapat. lihat si anak kesidua pindah mana? Tong do paringgano do kapangalaho. Aku nak sadiu gitu. Cuma mau di lagu Baula nasib piet tong. Aduh gantungnya. Bahana Maksudnya. Na terlebih tong si tahun ono. Ala ni parir perngulu ano. Jadi molo huado molo para tete do lagu ang lagu Paula nasib pitong sebetulnya tutuhan itu maksud di mana? Tuhan Paula nasib Ini sebetulnya. Iya. Na dia luhur di mana tuh Tuhan Iya, Paula nasib sebetulnya. Tuhan. Asal boy dengan padarawan ningo. Oh. Asal boy dengan berdalan sudah kangal gulu siapa hari kan nanti. Iya. Jadi tamai macam. Paula Oke. nasib pi. lagu ni sakasyob. Saka shopping tahu hom macam. Tari lui Lucy malolo Gabi tersunggul mainan dasi dangolo bagi aki amang sotar hataho songo bertiga-tiga mangomori tonganionan sudah doi saya bilang sita satung rong persaulian Happy lalap songo sopu nipa barbara lo jadoa somarna tulus angan-angan si puso ni ngolu paner sermon mari sarbe ueda si bara panger sermon mari ate hey ueda bagian ulang liho say mangar sahi ueda si bara ulang liho say terlebih hey Baula nasipi ulang terbono mau dihapok gosoni Baula nasib piopung. Songo bertiga-tiga mangomori tonganionan sudah doi saya bilang sita satung rong persaulian Happy lalap songo sopu nipa barbara lo jadoa somarna tulu
angan-angan. Si pusuni ngolu paner sermon mari sarbe-sarbe ueda si bara panger sermon mari ate-ate hey hey ueda bagian unang bego say mangarsahi ueda si bara unang bego say terlobi hey hey Paula nasipi unang tarbono mau dihapon gosoni Paula nasipi unang tarbono mau dihapon gosoni. Oh, Paula nasi Kalau si dua mah buat dah. Olo nga bonom. Babe benom. Bolo si dua itu. Nah, bayar kontrak. Jadi maksudnya tak boy situ lo. Si dua. Oke. Tembak.